Tipyn o le fan hyn i Jade Crofts, unwaith eto. Yr ymwysodwr cyffroes yma yn herio amddiffyn Caerdydd yn creu lle. Hefyd am gyfle yr ergyd yn wan yn y pen draw. Chamberlain ar arbediad. Llansawel sy'n creu popeth fan hyn ar hyn o bryd. Unrhyw beth gyda bach fwy o bwer a bys o'n anghefn o rwyd. Crofts. Mae'n glanio i Crofts. Ond mae'n gorfodi'r ergyd. Doedd ddim taro'r bêl mor lan a hynny. Fi ma, maen nhw'n lwcus bod nhw'n falle ddim di eilio cic o'r smotyn fan'na. Gweld nhw'n cael ei roi. Mae Barry drwy'r canol. Barry i Caerdydd. Taro'r target. Gorfodi'r arbediad gan Courtney Young. Billingham nawr, llawn triciau. Dal yno Billingham, mae'n ein dda i gadw'r meddiant fan hyn, a'r capten. A mae targed, mae'n ei clymanu ddi mewn. Y capten Walklett gath y gol. Ie, sgiliau gwych. A jyst dyfod parhad hefyd gan Billingham fan hyn. A beth mae'n ein dda yw wedi cadw yn ar y llawr, sy'n ei llawr yn haws wedyn am yr ergyd. Rwy'n fi cwestiwn i Courtney Young o ran jyst cyflymder traed i, cael ar draws y Cosby, mae'n fi cyfaddef. Ond beth mae'n neud yn dda yw mae'n cadw'r bêl yn isel sydd wastad yn anoddach i'r gol geidwad. Mae'n y gyfle fan hyn, ond Caerdydd sydd yn clyrio. Ble mae honna mynd? Chamberlain yma mewn! Mae'n i fynd syth mewn i'r gol am gem. Sydd dan i fan hyn am gol hefyd. Llansawel yn dathlu. Na'r ffordd i ymateb. Curl sydd i sgorio. Oedd ddim yn cyrlio i mewn gan Curl. A nath i dros Ben Chamberlain, taro'r bar, mewn â hi, maen nhw'n heiddi hwnna. Mae angen bod yn gadarn fan hyn, achos mae Caerdydd drwodd un pas Barry drwy'r canol, yn herio Llansawel. Barry i Caerdydd! O'r cefn i'r blaen, i'r gol. Fiona Barry sydd yn taro y dathliad o'i raidd. Fel Palmer hefyd, hyfryd gan Barry. Ie, mae popeth yn dod o'r pas yma chwarae teg, y gweledigaeth gan Fiona Price. Ond y cyffyrddiad gyntaf, yr ail cyffyrddiad wedyn gan Fiona Barry yn perffaith. Yr un yna i agor allan mewn i'r gwagle, yr ail un wedyn jyst i cadw ei ffwrdd o amddiffynwyr Llansawel. Caerdydd eto. Mae dacl yna'n hwyr, a maen nhw'n chwarae ymlaen. Dyna pam maen nhw'n chwarae ymlaen! Does bosib mae wedi mynd mewn. Ni'n meddwl am eiriau bod ni wedi mynd mewn. Mae Caerdydd yn credu hynny. Lily Billingham just yn taro'r ergyd na mor gywir. Arbediad arbennig chwarae teg gan Courtney Young, just i cael rhywbeth arno fe. Gornel bwysig. Ai mewn. Wedi croesi'r llinell yn erbyn i chyn clwb. Tia Richardson. Dim rhyfedd bod hi'n dathlu. Mwy nag un rheswm. Y rheswm penna yw bod ei thimi yn gyfartal. Fi'n credu mae hi'n heiddi yna, mae wedi cael perfformiad cryf iawn yng nghanol y canol cae. Sgwel, neb yn marcio hi a wedyn blerwch rhwng Price a Chamberlain. Just diffyg cyfathrebiad. Ni'n gallu taro i'r tîm cynta. Ond Caerdydd sy'n pwyso. Mae beryglus dros ben. Chwalfa ar y linell gol. Mae'n gol. A Llymanwr yn nodi bod y bêl di croesi'r llinell. Dyw Llansawel methu credu'r peth, a dyw Caerdydd ddim yn poeni. Mae'r pencampwyr rywsut wedi gorfodi gol yn yr eiliad ola. Mae pawb yn dathlu. Fiona Price yn eu canol nhw hefyd. Hi yw prif sgoriwr y clwb a'r gynghrair, a hi sydd wedi gorffen y tymor mewn steil fan hyn.